Мына пусылық шир шаяны көріп, қайдық кізінің күңіне толбыз. Мындық тайғы шазы ғапай шерді түрен үскін кізі қайди шасқылық болбыз. Бұл тағылыр күз бередір, соғы тізің шүртіз. Ана иди су қасты де 18-ші векті пасталған таштып алының тарқыны. Пшік хостыры пу арады таштыптағы карауыл посты орныхан. Джон Гарларны пасқыда ал жыларыны шағын кербин, пушерлерінің қырғыларын қадығды қара күнерді тұтқанар казактар. 1768 жылды оларға сөбірлерінің қонықтар түстергі шаратқанар. Пастағы пес тұры пөдірілгін амғы советской орамады. Мұның алынындағы тұрылар амда қалған. Олардың пірсі казак, пай садық жы Иван Кузьминың шүрті. Бұ ағыз тұрының пастағы қадылында аның тоғын жылары шүртан, үстінді позы. Хости тізің пайның садық тұрызы. Сағым ол идінжіктің қолынды. Алтында сатқын боларылар, наверное, көпчел уже ертпарған, күсәзірі чыл ертпарған. Аның ары, немі, мұның алынды, ол времеді чүртан кізілер, жоқтап челер. Хынық болған түпші булавка, бірзарқының иконалар сатчыңнар, а бірзарқының арағы сатчыңнар. Дзержинскийнің адының орамады 19-ші вектегі пүдірік қайрылыл қалған. Әкі қадылық кірпес тұрының пастағы әзі болған Федор Зырянов. Пик хонықтығы пайкызының қолында шақсы шерлер болған. Көп мал тұтқан ол, че аның өлізу нек болған. Пасқы пайлар шелі испайы жоқ қалған. Бұға четірі қайды пүдірік барған ол, қайды кірпестің етіл барған олық бозынмаң тұрчы. Но ам чуртопчелер мынды квартиралар болып барған, кызлар чуртопчелер, частниктар чуртопчелер. Аның ары немі, если объект культуры наследия идер болза аны, ну, ситк. Потому что немі, муниципального значения қайды пыстан музейдің тұрозы итіл барған немі, ары идерга аны. Ненже дәлет родың пастылғын таштып ал олық өс барған. Мынды шунға керек прайда учрежденелер бар. Школылар, олғын саттары, имнік, культура тұрылары, базы табас қызы. Таштып аймақтың кінді бұлша, мынды 6000 азыр қызы шұртыпша. Қырқшы нация пазы шунға, ол түрен пазы қынғын жері бұлпырған. Прайзы ынық сөберінің тудынып, шақсы қоны қатартылша. Анзы ына тұрылар пүдіріл шеткінің, пазы алының үңнін шеткінінің әлі көрінші. Пүл ташты пайрымдық 250 жылын танықтер. Аға темнініп, алының омызы олымық шазал парыбызыры көрілші. Орындағы үлгілер бұ керекті шұртық жыларына өткін аралызырғы қығыршы алар.